IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naipaima karagiti 725 aboard passer ti kanayunan nga insentibo dagitoy manipod iti gobyerno probinsyal. Tunggal may sakit nakaawat ti 2,000 a pisos sa apakadagopan ti 1,450,000 pesos ti naipaaya. Pasat daytoy iti programa nga RIP when iti Review and Examination Assistance Program ti Ilocos Norte Youth Development Office. Mainaig iti raytoy at 376 tinakapasa nga teacher sa gasot 88 nga nurses, 49 a criminologists, 57 nga agriculturist, 17 nga forester, 4 nga accountant, 5 nga inhinyero, 2 nga bar passer, may nga librarian, may nga social worker kan pharmacist. Kabayatan na naipaaypay ti Pinansyal at Tulong karagiti 59 a benepisyaryo ti isumutla nga programa kadaytoy second quarter ti taon 2026 no sa dinno tunggal may sakat nakaawat ti 4,000 a pisos. Mangnamnama iti Provincial Government of Ilocos Norte. Babaan na iti panangimaton ni Governor Cecilia Araneta Marcos nga adupay nga agtutubo ti makagunod ti arapaap na iti tulong ti nasao a programa. Inpasigurado na nga agtultuloy ti suporta a maipaay kadakwada. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.